Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Mohon maaf ada gangguan bunyi, sebab kita terpaksa hidupkan di kereta untuk membuktikan kereta ini sudah panas. Oke, jadi Alhamdulillah apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita ini dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang ni ada satu masalah kereta ni. Kereta ni masalah dia kereta Myvi ya, Myvi all model. Kereta ini kereta Myvi all model dan kita sudah siap buat, dan kata ownernya di ujung saya, tengok owner aja sana. Ownernya cakap sudah 2 bengkel bang, betul bang? Sudah 2 bengkel sudah 2 bengkel, tidak tahu apa masalah ini kereta. Dia macam ada hantu. Kenapa bila dia sudah sambung time pagi sejuk, dia okey lah, betul bang? Kalau sejuk dia okey. Dia sejuk okey. Bila dia sudah panas, dia running parking lama kah atau panas tengah hari kah, asal lama aja lah. Asal kesimpulannya panas ya kereta, kompresor tidak mau sudah sambung, tapi kipas still jalan. Jadi aku nak salahkan juga lah kedai-kedai kon yang lain. Apa yang menghairankan, kipas jalan. Bila kita scan, sistem okey. Maksudnya saya kasih tengok dulu video yang sebelum ni, jadi hold dulu sekejap, saya ambil tu handphone saya. Okay, Assalamualaikum. Jadi berbalik kepada kes yang tadi, kita scan kereta ni normal, semua okey. Coba kita tengok sini data stripnya. Kita tengok, perhatikan. Aduh, laju pula saya punya orang bawa kamera ni. Sekejap ini on. Aduh, ini macam mana mau tengok tu Sekejap ini dia. Ini nampak? Boleh nampak kah? Boleh. Aircon signal on Aduh. Dia begini, bila kita scan dia macam ni lah. Tengok aircon signal on Kameramen boleh jelas ke sana sebab ini berkabus. Okey, on Sedangkan kompresor tidak jalan. Request okey, kipas jalan. Jadi kalau kita pikir logik, mungkin masalah relay boleh jadi. Mungkin juga masalah ECU pun boleh jadi. Mungkin juga masalah PCB pun boleh jadi kalau dia pandai cut off. Panas baru dia jalan. Boleh juga kita ketuk-ketuk itu PCB baru dia jalan. Mungkin juga orang kata, setahu saya abang ni ada cakap tadi, buka dashboard bang mau ganti termistor betul bang Terus tengok abang tu, mana tahu aku yang mereka cerita, betul bang dia cakap buka dashboard, lepas tu mau cek itu termistor di dalam, sebab termistor tu memang duduk dalam cooling coil. Jadi saya rasa bising betul ni kipas, jadi saya kasih mati dulu enjin sekejap sebab dia mengganggu saya punya. Boleh tolong bang kasih mati dulu bang. Kacau betul kita punya video. Oke, minta maaf, kita matikan dulu enjin. Dia dari tadi hidup juga ini kereta. Oke. Jadi sekarang ni kereta kita off-kan supaya voice itu tidak terganggu. Jadi alhamdulillah kereta ini kita sudah cek step by step daripada kita pakai scanner, kita cek dia punya fuse oke, kita cek kaki 86 daripada ECU oke, kita cek relay, ganti relay pun oke, kita cek wiring pun oke. Jadi apa masalahnya di kereta? Kenapa? Kalau enjin siap panas, maksudnya bukan panas itu overheat lah, maksudnya bila temperature normal juga, cuma dalam keadaan yang panas, cuma dia pagi saja ataupun sejuk, itu pun tidak panjang umurnya lah, dalam setengah jam begitu dia oke lah. Lepas tu dia parking saja, lama panas, menyebabkan kelas magnet tidak engage. Kipas saja jalan tapi magnet tidak engage. Jadi pada mulanya ini kereta saya ingatkan masalah pada masalah pada ECU. Jadi bila orang saya buat tadi ECU, sekejap kita cari gambarnya sini ya. Kalau kita nampak dia punya gambar, orang saya ada hantar nih. Sekejap, dulu saya kasih tengok gambar ya. Oke, Assalamualaikum kita sambung tadi. Saya sambung tadi berkenaan dengan yang ini. Ini orang saya tadi. Kalau kita nampak dia aircon hidup, kita nampak ya.
Oke. Jadi dari ECU oke. So seperti mana yang saya cakap sebelum ini. Oke, sekarang ini kita akan on kan ini barang. Oke, boleh satu orang start. Kita start dulu sekejap, kita tengok. Start dulu. Jadi oke, apabila kita menghadapi masalah begini, dia punya masalah sekarang ini kereta bila panas tuh engine. Bila panas tuh engine, dia masalah kepada masalah kepada sistem kompresor itu sendiri. Dia pandai disengage. Jadi bila disengage itu kipas jalan. Dia punya masalah yang asal tuh seperti ini ya. Sekejap saya bagi contoh lah. Oke, dia seperti ini, kameramen. Dia punya masalah tuh lebih kurang begini. Tapi ini saya sengaja cabut fuse, kipas jalan. Kameramen boleh sini tinggal sini. Kipas jalan, ya. Jadi bila kipas jalan, kita scan. Bila kita scan, dia keluar data request. Kameramen boleh ke sini ya. Dia seperti inilah. Dia seperti ini. Masalah kereta ini asal kipas jalan, tapi aircon tidak sejuk. Kita tengok aircon tidak sejuk. Dia keluar aircon condition signal. Kita tengok AC, dia tekan, blower jalan, thermostat regulator jalan. Di sini pun on. So tiada masalah PCB. PCB pun okey. Keadaan temperature pun tidak panas, betul? Jadi kita tidak boleh salahkan enjin yang cut off. Sebab kita faham, siapa yang selalu ikut video saya, apabila kereta itu panas enjin, automatic system akan off. Jadi bila kita cek sini on aircon, maknanya kita tidak akan salahkan lagi thermistor, kita tidak salahkan lagi thermostat regulator, kita tidak salahkan lagi pressure switch, kita tidak salahkan. Sekarang ini kita sudah buat, tadi kita cabut fuse-nya supaya lebih paham. Jadi bila kita tengok keadaan di sini, dan ketika kita ganti relay pun sama juga dia. Ya, kita ganti relay sama. Ini relay kita ganti sama. Jadi ini kita ganti pun sama juga. Jadi bila kami cek, sekejap saya cek dulu. Hold dulu sekejap. Oke, jadi bila kita cek, kan kipas jalan kan, coba kameramen tengok. Bukan dia jalan sebab panas sebab aircon punya sistem. Kalau kita tengok sekarang ini nampak. Daripada ECU ada, kameramen dekat sikit tidak nampak sini ya. Sini. Ini. Tidak. Oke, dari kunci ada, betul. Merah ada. Oke, 30 ada. Ini 30. Ini 30. Ada. Betul? So, ini pergi kompresor. Jadi bila kita pergi kompresor, sejuk, dia oke. Jadi ECU kita tidak boleh salahkan sebab signal dari ECU ada ya. Signal dari kunci pun ada. 30 fuse AC ada. Ini kita tengok Tengok kameramen sini jelas, kasih flash dia. MGC ya. MGC nampak terang sini. Kasih rapat kalau nak nampak MGC ya. MGC ini inilah. Ini sebelahnya. Ini port lamp, ini MGC. Ini kompresor punya lah. MGC ini maksudnya magnet clutch. Oke, jadi kita tengok ECU ada putih, yang ini merah. Kameramen tidak nampak dalam kamera tu kadang-kadang. Jadi kasih mati tu flashnya. Merah ada, betul? Merah ada. 30 ada, daripada ni ada. So 3 syarat dia mesti ada 2 positif. Satu daripada ECU, yang ini. Kameramen tengok sini ya. Ini. Ini daripada ECU, kaki 86, ini kaki 85 positif. Ini 30, ini ada, yang ini pergi kompresor. Jadi bila kita cek, isunya sekarang dia bukan isu relay ya. Kadang-kadang kita jumpa juga relay, kita sudah ganti relay pun sama. Dan kenapa workshop tu 2 tu tidak dapat detect masalah ini? Mungkinlah pada pandangan saya, minta maaf kalau saya salah lah. Pasal dia engage juga itu clutch. Engage itu clutch. Cuma masalah ini kereta, bila dia panas saja. Bila dia panas dia disengage. Lepas tu kalau sejuk lagi enjinnya, dia sambung lagi. Jadi bila kita cek semua satu-satu, kita kena cek step by step lah. Pertama daripada scanner, kalau dia sudah on, kita akan tengok pergi relay punya input lah dekat box ni lah. Kalau dia ada 3 syarat dia, iaitu positif dari kunci, positif daripada fuse direct battery, negatif dari ECU, semua ada ini, kita boleh salahkan relay. Tapi relay sudah ganti, sama juga. Dan bila kita cek, kita direct pun dia tidak jalan. Ketika panas lah, ketika sejuk dia okey, dia jalan. Jadi bila kita cek, rupanya masalahnya lebih kepada magnet clutch. Ya. Jadi masalah daripada magnet
magnet clutch. Jadi magnet clutchnya nih sebenarnya dia bukan rosak 100%. Dia hanya masalah on the way mau rosak. Oke, jadi kita tengok ya, kameramen dekat sedikit sini ya. Ini magnet clutch, dia ada positif, yang ini positif. Oke, yang ini di dalam ini adalah negatif. Jadi kita paham ya, medan magnet ini ada dua jenis. Satu medan magnet jenis apa nama? Jenis, sekejap saya hold dulu, bising ini kipas. Oke, jadi sekarang ini kenapa saya detect dia punya masalah adalah magnet clutch? Ialah disebabkan oleh dia punya masalah sekarang ini adalah gegelung kuningan di dalam nih. Jadi kalau kita nampak nih magnet clutch, dia bukan rosak 100% ya. Selalunya kalau kita jumpa kereta yang kita mau jumpa, selalunya bila short ini barang dia akan putus tuh fuse. Tapi sekarang ini dia tidak putus fuse. Dia bukan short secara direct. Dia on the way mau short. Dan ketika dia menghasilkan medan magnet yang tidak sekata nih, menyebabkan dia susah mau, semua susah dia mau engage. Contohnya inilah kan, ini pasangan dia. Ini. Oke, sekarang dia duduk sini ya. Ini kita sudah ganti baru ha. Coba kameramen sini tengok, kasih dulu. Tuh tengok. Itu magnet clutch yang ini. Dia duduk, dia ada plate clutch, dia ada pulley, dia ada magnet. Magnet yang inilah. Yang bikin dia tidak dia tarik keluar masuk nih, ini medan magnet. Dia begini. Gini. Engage. Jadi ketika dia panas, coil ini tidak dapat bertahan. Sebab coil ini pun kompresinya SWJ, tidak dalam barang tidak ori kan. Jadi dia tidak tahan. Dalam ini ada gegelung kuning. Jadi gegelung kuning inilah yang boleh menarik ini magnet, tetapi dia tidak berapa tarik. Namanya dia sudah masalah ini magnet dia. Ketika dia sejuk, medan magnet ini oke lagi. Tapi ketika dia panas, dia akan bermasalah. Di mana medan magnet ini tidak dapat menarik ini plate di luar ini untuk engage begini. Sebab yang menarik medan magnet ini adalah coil ini. Jadi kalau coil ini tidak original, mungkin faktor usia satu. Yang kedua dia memang bukan Denso, bukan Sanden, bukan Petco. Dia bukan yang original. Jadi sekarang ini apa yang kita buat untuk kereta ini? Hanya kita perlu ganti medan magnet, selesai masalahnya. Dia pergi bengkel lain, dia bilang medan magnet oke, betul, dia tidak salah. Tapi on the way mau rosak itu siapa mau tahu? Dan kenapa saya boleh suspek dia punya masalah ini? Kan? Sebab kita cek step by step. Daripada kita scan, kita cek PCB, kita cek fuse box, kita cek itu relay kaki 85, 86, 30, 87. Bila kita sudah cek semuanya, dan ternyata bila kita cek di output sana, ada current tapi dia nak pusing, memang inilah punya punca dia. Ketika panas, ketika sejuk dia akan engage. Jadi benda ini susah mau dijangka, bukan saya salahkan bengkel lain, mungkin dia terlepas pandang untuk cek step by step macam saya cek tadi. Jadi alhamdulillah kita dapat selesaikan orang ini, tidak perlu ganti kompresor, tidak perlu kita buka cooling coil untuk keluarkan termistor macam abang tu cakap. Kita hanya perlu ganti magnet clutch sahaja. Jadi magnet clutch ini tidak juga mahal seperti kompresor barulah. Jadi kita ganti. Dan terus terang saya cakap, case ini merupakan case first time. Selalunya saya jumpa datang sini, kalau magnet masalah, selalunya fuse akan putus. Dia on saja, putus fuse. Kalau kita nampak sini ada fuse kan. Coba tengok kameramen, kasih flash dia, kita tengok fuse dia. Kita tengok dia punya fuse mana. Nih, nampak? MGC, nampak? Saya pakai tangan. MGC, nampak nih? Ini FI, ini Horn. Betul? Ini MGC 10 ampere. Nih, kira sini, ini fuse dia. 1, 2, 3, ini fuse-nya. Ini hidup, nampak merah nih. Ini pun kalau putus satunya, nampak dia hidup. Selalunya saya jumpa mana-mana kereta lah kan, untuk case MGC jarang kita jumpa case seperti ini yang on the way mau rosak dia punya magnet, tidak tahan panas. Bila tidak tahan panas, medan magnet akan berkurang. Bila medan magnet berkurang, dia tidak boleh tarik ini plate. Dia tidak boleh tarik ini plate. Sebab engage dan disengage ditarik oleh coil tadi ini. Coil medan magnet nih. Dan medan magnet ini pula terhasil melalui arus positif yang dibekalkan oleh relay tadi. Jadi bila tidak berlakunya medan magnet, jadi ini barang dia tidak boleh engage. Tapi ketika sejuk inilah orang bilang quality itu mempengaruhi harga. Jadi inilah yang membingungkan pemain. Kenapa kalau kita bilang sejuk dia on pula? Bukankah medan magnet kalau dia rosak dia akan short ataupun dia tidak engage seterusnya? Betul, ayat itu tidak salah. Cara cek itu pun tidak salah.
Tetapi memang susah untuk detect benda yang on the way mau rosak. Benda yang mau rosak tu susah kita mau jangka. Macam bateri lah. Kau susah mau jangka dia bila dia mati tiba-tiba. Yang kita tahu dia 1,5 tahun, berawaslah kamu. Standby lah bateri. Jadi begitu. Jadi kereta ini kalau sudah lebih 25.000, 50.000, macam-macam keberangkalian. 100.000, macam-macam keberangkalian. Kereta dah lebih 7 tahun, macam-macam keberangkalian. Jadi untuk case yang ini dia bukan rosak total. Dia rosak sebahagian sahaja. Medan magnet ini tidak berfungsi ketika enjin panas sahaja. Sebab itu dia bilang si abang ni, bila dia datang, yang herannya di kereta dia sudah hantar pergi tempat lain, dia bilang medan magnet okey. Sebab ketika dia sampai dia masih engage. Tapi bila dia panas ini enjin di tempat dia, dia pun pening. Macam mana boleh benda ni disengage lah? Sedangkan relay sudah ganti, PCB okey, ECU okey. Sebab kena ingat tak, ECU tu kaki 86, wiring okey, dia pun pening. Kalau magnet masalah, sepatutnya dia dua saja. Satu, dia short itu fuse tadi yang 10 ampere. Yang kedua, dia tidak bersambung langsung. Masalahnya kereta ini bersambung juga. Tapi ketika enjin sejuk. Ketika enjin tu panas, naik sudah panasnya, tidak mau sudah kipas saya jalan satu orang. Ini tidak mau. Tapi bila kau matikan enjin, kau pergi minum kopi dulu, makan karipap 3 biji, rokok-rokok di luar, kau on balik, jalan lagi dia. Melekat lagi. Lepas tu kau jalan lagi, jam lagi, nak mau lagi dia. Jadi kesimpulannya adalah magnet clutch on the way mau rusak. Jadi siapa yang mau jangka on the way mau rusak, tidak ada orang boleh jangka. Orang yang cek sebelum ini pun tidak salah. Dan si abang itu tadi pergi sana ganti-ganti ini, tidak tahulah apa. Saya tidak tahu apa poinnya dia ganti-ganti, tidak tahu apa lagi dia ganti itu. Nasib dia tidak buka dashboard lah. Kata termister. Termister tidak ada kaitan dengan ini. Sebab itulah SOP untuk kita mendetek satu masalah, kena ikut step by step. Pertama, kita scan dulu. Tengok data stream. Apa dia cakap. Kedua, sudah tengok, ada masalah, cek bagian PCB, punya askar. Termostat regulator, pressure switch, termistor, cek itu semua. Semua okey, baru lompat ke relay tadi. Yaitu cek dia punya kaki karan negatif tu ada tak dari ECU. Ada, kunci ada, 30 pun ada daripada fuse, mana maknanya sistem okey. Lepas tu kita direct di sini pun tidak jalan. Memanglah kompom sudah masalah yang ini. Tapi kalau sejuk dia jalan. Jadi macam mana mau cakap ini case aneh ya. Case aneh ini case first time saya jumpa juga. Ya. Case first time saya jumpa juga, tapi tetap juga saya jumpa lah. Masalahnya tetap dia saya jumpa walaupun dia on the way mau rusak, susah mau didetek, tapi alhamdulillah saya dapat detect juga. Jadi macam mana saya boleh dapat detect? Itulah tadi. Scanner, cek pakai tes lem ajaib ni. Ini tes ajaib ni banyak membantu saya. Siapa selalu follow saya ni banyaklah. Saya share kebaikannya. Ada linknya, boleh tengok di sana. Okey, banyak kebaikannya. Dan alhamdulillah sekarang kita sudah pasang dan kompresor pun tengah sekarang enjin tengah panas. Kameraman boleh tengok sebelah sana, dia punya temperature sudah panas. Kalau ikut betul-betul kompresor ini tidak akan okey, kita tengok panas dia sudah setengah. Tengok setengah temperature panas. Okey, kalau ikut betul-betul dia ni sepatutnya disengage. Sekarang saya sambung balik setelah saya bikin. Adakah dia akan disengage? Sebab sekarang suhu panas enjin sudah naik. Okey, jadi kita akan sambung. Okey, kameraman ke sini ya. Sekarang kita pasang balik relay. Setelah kita pasang, kita pasang balik relay asalnya. Kita sudah pasang. Sebab orang ini bukan cuma-cuma dia datang. Jadi sekarang ini aku pasang balik sebab dia bising tadi. Saya pasang balik pressure switch. Sekarang dia pusing. Boleh tengok kameraman sana sini. Tu nampak tu? Tu disengage tu tengok sana. Sekarang saya ambil laser dulu. Ambil laser saya. Kasih hold dulu. Assalamualaikum sambung Yang tadi tu kita sudah pasang relay, kameraman sini. Relay kita sudah pasang. Kipas pun jalan. Ini kipas ni tengok kameraman. Kipas sudah jalan kipas sudah jalan. Ini pun sudah cut off. Ini kereta sudah setengah jam mungkin dekat setengah jam Jadi sekarang kita sudah pasang yang baru dan dia cut off pun sekarang dia sambung nampak. Jadi dia dari tadi tu kalau ikut betul-betul, kalau enjin siap panas dia tidak boleh engage nih. Dia akan disengage terus. Tunggu lagi enjin tu sejuk 3-4 jam baru dia sambung lagi balik. Sebab coil yang di dalam ni bermasalah. Sekarang ini kita sudah selesaikan. Alhamdulillah lah. Jadi tu dia cut off sudah ya. So inilah yang dimaksudkan dia tidak pandai sambung-sambung.
Nah, kalau yang asal nih sudah panas engine, dia tidak mau sambung lagi nih. Nah, sekarang dia sambung, betul? Dia cut off sebab dia sejuk di dalam. Oke, kita tengok bacaan meter. Di sini. Oke, kalau kita tengok bacaan kompresor ni, oke juga. Sekarang gas, oke, cuma kompresor dia bising. Ini kena flushing lah. Ini bacaan kompresor dia ada perikuran 25. Sebab saya punya meter ni memang ada masalah 10 di sini. Jadi lebih kurang 25-30 begitulah. Sekarang dia cut off lah. Sekarang kita tengok. Dia cut off lagi. Tengok, kameramen sini satu kali lagi dia sambung lah. Betul lah, sambung kan? Dia sambung. Nampak? Dia sambung. Dan kita akan tengok di dalam kereta ni berapakah suhu sejuk dia. Jom masuk dalam. Kita masuk dalam. Tengok, tutup. Oke, jadi sekarang ni kalau kita nampak suhu sejuk dia ya, mencecah 4. Kita bukan flushing, kita hanya apa istilahnya tukar magnet saja. Jadi ini sudah setengah ataupun separuh. Sudah setengah dia punya ni. Jadi kalau kita nampak sekarang engine sudah panas. Coba tengok sini temperature dia. Sekarang kita dapat 4 setengah. Kalau yang tadi ni jangan bilang setengah. Naik sedikit daripada setengah ni kompresor tidak mau sambung. Jadi kalau kita nampak sini alhamdulillah dia punya apa nama istilahnya ni ya. Kita kasih mati dulu bising bah. Oke, dia punya bacaan sekarang mencecah 4 kata ya. Kan di tengah tu 5, 10 di atas bagi 2 5. Boleh dapat 4 lah, 4. Oke, jadi kita bukan servis Eko nih, sepatutnya tidak payah kita tunjuk, cuma kita mau beritahu bahwa apa yang kita buat itu tidak ada masalah termister, tidak ada masalah cooling coil, bukan masalah valve, dan juga apa yang kita buat hanya magnet kelas saja masalah. Dan untuk case ini first time saya jumpa, magnet kelasnya hanya on the way mau rosak saja, yaitu gelung coilnya tidak berapa kuat sudah tarik itu plate dia, menyebabkan dia disengage itu magnet tadi. Jadi alhamdulillah apa yang kita buat di kereta ini hanya kita ganti magnet baru, kompresor pun kita pakai balik. Jadi itu sajalah. Ini unik lah. Saya selalu tukar juga magnet, tapi dia punya isu tidak sama nih. Yang lain yang selalu saya tukar magnet, satu dia patah dia punya plate. Yang kedua saya pernah tukar asal masuk fuse saja MGC dia putus. Masuk fuse saja putus. Itu mananya magnet pun rosak. Yang kedua kita selalu jumpa Wigo, putus sahaja plate di luar tuh. Jadi kita ganti one set. Itu mana-mana kedai Ekon pun ada. Tapi untuk case macam saya ini memang susah mau didetek. Pasal dia on the way mau rusak. Bukan dia short. Kalau dia short orang tahu magnet terus. Sebab itu dia kata abang tadi tu, dia bilang pergi kedai Ekon ditanya dia magnet okey ke tidak, dia bilang okey. Betul, dia tidak salah. Tapi ketika dia mencecah panas enjin lebih daripada macam setengah sekarang ini, dia akan cut off tu sehingga enjin tu sejuk. Dan kita tengok di sini, engine coolant temperature tidak panas juga ya. Jadi tidak ada isu bahawa isu akan cut off itu aircon sebab engine panas. Engine adalah normal. Asal di bawah 1 nih, kenapa? Asal di bawah 100 dia normal. Sekarang dia 82. So sejuk, aircon pun sejuk betul lah. Aircon pun sejuk. Aircon pun sejuk. Jadi itu saja sekadar perkongsian pada hari ini, insyaallah. Sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share lah. Sebab ini video susah. Macam mana first time saya jumpa ya yang magnet coil on the way mau rosak. On the way mau rosak. Susah kita mau jumpa ini case. Case yang selalu kita jumpa dan juga workshop lain, bila magnet rosak, putus fuse ataupun patah dia punya plate ataupun goyang bearing dia. Itu biasa kita jumpa. Tapi ini case luar biasa. Magnet kelas on the way mau rosak, tidak tahan panas dan seterusnya tidak dapat menghasilkan medan magnet. Kena ingat, medan magnet ada dua. Satu magnet buatan, satu magnet semula jadi. Magnet semula jadi itu maksudnya magnet kekal. Maknanya ada arus elektrika, tiada arus elektrika dia tetap menghasilkan medan magnet. Tetapi medan magnet yang buatan ini dia perlu ada positif negatif baru menghasilkan arus magnet. Kalau tidak ada karan masuk pergi dalam dia tidak akan menghasilkan arus magnet. Macam kipas angin, semua itu menggunakan medan magnet buatan. Di mana belum, kalau tiada arus live and neutral tidak boleh berpusing itu kipas. Macam juga ini, tidak ada positif dengan negatif, dia tidak akan menghasilkan daya isapan, daya lekat. Ini namanya magnet buatan. Ada arus baru boleh melekat. Tidak ada arus dia akan kosong seperti besi biasa. Itu biasanya medan magnet buatan dengan medan magnet kekal ataupun alami. Mananya tiada karan masuk pergi benda tu pun tetap magnet ada. Macam besi berani, speaker, apa semua itu
alami. Ya, medan magnet buatan macam inilah, ada arus baru dia menghasilkan medan magnet. Itu sekadar tambahan info bagaimana medan magnet ini berfungsi. Jadi medan magnet ini berfungsi sebab ada arus positif dan negatif yang melalui gegelung koil. Yang kuning-kuning itu cuma dia disalut di dalam. Jadi jom kita pergi sana di luar. Sebelum saya akhir ini di luar. Ini di luar nih. Oke, mungkin ada yang tidak paham, bising sikit lah. Sebelum saya tamatkan penggambaran nih. Macam ni lah. Oke, kamu perasan tak di dalam nih? Oke, yang ini di dalam hitam nih, keliling ini gegelung ini, di dalam ini ada gegelung. Di dalam ini ada gegelung kuning, tapi dia disalut, di-insulate dengan gegelung kuning nih. Ini positif. Negatifnya adalah badan besi nih. Badan besi ini kan badan kereta negatif, ini positif. Ini yang daripada relay fuse tuh. Jadi bila ada positif dengan negatif, berlingkar ada something di sini, besi, dia akan isap nih benda. Dia akan menghasilkan medan magnet. Jadi kita tidak bahas terlalu panjang. Cuma kuncinya segala masalah ini adalah masalah magnet clutch on the way mau rusak. Bukan rusak total, sebab kalau rusak total langsung dah hidup ataupun dia short. Dia ini on the way mau rusak. Jadi itu sahaja perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini bermanfaat, boleh subscribe, like ataupun share. Oke, thank you. Assalamualaikum.